Helo, heddiw ni'n mynd I wneud challenge bwyta ffrwythau a'i bwyta bwyd a blasu pethau. Dad fi'n dod gyda bwyd, so dwi'n mynd I nawr cyfro llyged fi. 10 munud nawr. 10 second. Okay. Dwi'n mynd I siarad I ti am heddiw pe ni'n mynd I wneud achos y dad fi yn take really long. So, dwi'n heddiw yn cyffrous am dechrau y bore a I bwyta bwyd o'n wneud y challenge hyn. So, dwi'n credu bydd e'n bod yn masin. Aros fyny, dwi'n mynd I nôl e. Okay, y dad fi'n nôl. Mae'n mynd I nôl y ffrwythau nawr. Mae Diego'n dod. Yeah? Aros, Diego, pai. Ti eisiau dod fan hyn hefyd? Diego, beth ti'n di? Na, ewch yn ôl. Dech rwng. Okay. Ti'n mynd I wneud y Diego nawr? Ie, yn sefyll. Diego, ei, dim edrych nawr. Dim edrych. No, dim edrych. Dwi eisiau mynd ti eisiau Diego. Eisiau lawr. Daf, beth ti'n neud? Dwi'n neud hyn achos hwnna'n neud yn sili. Mae hyn, yn edrych yn cwl. No, mae'n neud yn sili. Mae'n, beth ti ddim yn gallu twyllo wedyn? Ti ddim eisiau ti twyllo. Ond I ddim mynd I. Wel, dim ots. Okay. Okay. Dewch te Diego, dewch yma. Ech chi gwybod beth mae Dafydd yn ei? Right, awch sy'n wylio. Dyma beth bydd e. Daf! Mae'n ti'n twyllo? Mae'n fe! Mae Diego, okay? Okay, on. Okay. Okay, agor y ceg. Right. Peth cyntaf. Right. Where Na, just syth yn y ceg. Beth yw hwnna? Ydy e'n coch? Na, dwi ddim yn coch. Na, ti angen just dweud beth wyt ti'n credu yw e. Okay. Afal. Da iawn. Yay. Okay, nesa. O, Diego. Diego. Eistedd lawr te Diego. Nesa. Da iawn, yay! Right. Da iawn. Okay. Hwnna'n y brawd. Dyna ni. Okay. Nesa. Beth yw e? Banana. Da iawn, di! Okay, beth sy'n nesa? Agor ceg. Owen. Drawn. Rod. Lemon. Na. Oren, ond mae fe ddim quite yn oren. Tangerine. Da iawn. Yes. Okay. Beth
Right, nawr, dwi eisiau ti dal hwn Dal a peth. bwyta fe. Dyna ti. Lemon! Ti ddim yn hoffi lemon wyt ti? No! O, oce. O ti eisiau bwyta'r gweddill nawr? Okay. Cyfodig. Na, bydd e ddim yn hoffi hwnna. Fa'n mynd i bwyta popeth arall. Oce. Oreos! Yum, yum. Hofal! Ow.